Hey guys, Ben Ingti here and welcome back to my channel. So, kardom Karbi Anglong. Lasi pini a-video, pini along itum puthot kachetong pulo apot. Rola, lasi pini a-video mate pini a-topic abang ke lahenlo, kosonsi itum la, itum a-YouTube channel aphan isi a-logo bonai ma. So, alam si itum chethan ponpo. Tangte itum bonlonang. So, let's start the video. To, aphrangsi nangtum a-mobile along PicsArt pu a-app download non. Jongsi download le lang pute, mane link description along link nangpipo, laso app a-link nangtum hadak download pen open non. Ke open detlo te hala aber plus icon he, hala plus icon abang tu do-i, anke plus icon along bertet non. Plus icon along he bertet non. Anke plus icon along ber detlo te aber damnon, anke color background pu dei. Color background do, o dak color he, color dopik. Kenang ajat abang tame choose choose mele he. Jo, example ne red choose detpo, red. Red color ne ning dok-o mati, lasi red choose detpo. Ke red choose detlo te aber mane nang so nang channel amen kopisi kebonai ma, dak text pu dei, hala isi text pu pini dei, text pu along bertet non. Bertetlo pute anke nang channel amen kopi ma, dai type non. For example, ne ke, mane ke Karbi text pu mane ke tok lapo. Correct pi nangpo, atha anke correct pi detlo te la pathe nang, la amek do-o jo, mane la handwriting abang he koson son si pame ma do-o, lason chongvai kroi. Ne lasi isi bak chongvai phe. Nang jo no. Ame nangtum ning hang lenglo, ajat abang le bi tame lo he. Lake nang jongsi nang noi permission di pute, ajat le bi tame lo. Si ne isi bak chongvaipo. Isi bak chongvaipo dei thalang. Arui bomlo thalang dei. Hong chonon. To. Ke hala athak tik non, tik along ke tik detlo pute ako tok thui pute text along damtunon, text, hala text along bernon, anke text along damnon, text along damdet ako tok non, anke ne Karbi text pu mate dei, text ti isi tokpo. Anke correct. Correct pi detlo te, so, ati apot nangtum color change si pute hala color do aber. Color pu, anke dak dolo black, angton do. Ke hala color, anke jo capacity, and color along damnon ne black choose pute black. Black detlo te anke capacity along pathe chot. Anke la ti hi tame pathe chotpo. Chalo. Ke ti cho. Oh. Chalo. Anke athak tik pikleng ve. Athak tik pikleng ve, anke tool pu along do ila. First isi king apini do, det pen tool pu dei. Ke shape crop pu, shape crop pu along damnon, shape crop pu along damdet jo. Asonsi bonai ma, ekjon adjust pame kanang bayan tara, nangtum logo aphan ajat le bonai tame lo sitame adjust pame kanangpo. La le bonai tame. Jo, adjust thek nangpo, anta adjust pame kanangpo. Ke jo, bonglong chen, kate love, kate lason. Do-o lo, sitame ne bonglong chen masi bonai bahai de. Nangtum nang hang lenglo, nangtum kopisi bonai ma, ke athak tik piklekpo. Nilo pute, athak tik, ke tik pidetlo te la, Ke ari ri he, ari ri apini ko-ansi pathe ma pabi ma bonai melo. Anson black. Black hingno le. White mai bo jo. Ko-ansi pathe ma a size he hala dana. Ko-ansi a size pathe ma melo. Jo, neli la-an vetpo. Ke athak tik piklekpo. Okay. Thak tik piklek de save hala isi download aniyom ason arrow do-i la thak lo, anke double click on. Double click on, anke save pu la nang gallery along che save detpo anke hadak la nang YouTube channel along tame kosonsi ke-save nangji abang, ke-save nangji ma labang imun belek video along abang nangthanpo. Labangso video along abangke mane la-an vetlo he, anke gallery along lang nang mang. Laso pini che save lo, ne che save ne. Ke gallery, gallery athak athak. Gallery. Ke jo, che save lo. Gallery along tame che save lo. Hey guys, lasi koson la video abang, jongsi a video jongsi mesen pulo tangte like pitha. Lapen subscribe tha ne channel aphan. Ne channel aphan subscribe tha, lapen subscribe det pulote la press icon ta bell det non. Athe ne ke-post tin ani videos tame notification nanglong nangkeleji aphan. Lasi next video abangke kopi video abangsi kevan nangji ma. Comment section along nangthan non, kopi a video si kevan nangji ma, comment along nangpidun non. Athe video edit anat ma mate kopi pi ma nangthan non comment along. Lasi pini a video abangke, lasi pini a video abangke la-an vetlo. Lasi jongsi a video jongsi mesen pute like non, share non, lapen nangjirpi jirpo atum aphan. Lasi pini a video abangke la-an vetlo. Bye. Love you all.